Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 1 tarík Marc 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Live ot duibar gelam, ebbaró tíyai no farir, eçe Google e seder beder gorer. Aijja añára ruza loi faiyí, Allah, Allar hañsé beci cúkur, beci cúkur, alhamdulillah. Allah, añára ruza loi faiyí, beci fuañijja ókkol guzori giyói, giyói de bosór yiánor mazé, gelle bosór loi fail ruza, e bosór loi no fa. Añára beci khuckismot. Allaye endilla woktot añára ruzagán dóri fari de yián mozbutir sáñte. Sobsete beci zoruri óilde ruzar mazé dua gorón. Ebadot de asé, diyan foroz dol óiye en hoilé beci doñr doñr foroz musolmanor rukun. Héçe ruzat ekkán aham ciz kiyal raká foré de yián ki ói fare ni? Hadisor zoriya sobut. Foñitta bát háiyo, lattát háiyoré furai felaiyó. Hotá no buzó. Foñitta bát háiyo, lattát háiyoré furai felaiba, toón hoidde. Bát háiyo, bátor foti faní háiyo, faní hái mottor fan háiyo, fan hái cuñça háiyo. Háiyoré tuáñttú zedún há foré edún háiyoré furai felo. Hái hána bon gorí baade, mane hána tíyai giyói, tuáñttú ziín há foré iín tíyai giyói, abbar uggúa ruza azan diyé fozoror. Tuáñr hána foila bát, faní, cuñça, cuñça beggún háiyoré uggúa tíyai roiyó. Naloi giyói goi. Abbar azan diyé mottor uggúa faní háibolla foóñiccó diya, faní háiyo de, híba ma tuáñr ruza báñgi giyói, hadise hoódde. Híba ma tuáñr ruza báñgi giyói. Kiyólla lattát mazé tuñí zetókkonot hána cúru goijjó, etókkonor mazé lattát háiyoré céc gorí felo. Yián tilota tuáñr ruza. Azan doggói, yá no doggói. Yián tilota tuáñr ruza. Lattát háiyoré zodi tuñí furai no felo dóile, tóile tuñí ruza, maincé ruza dóijje tuñí iftar gorí felaiyó. Hadise en hoódde. Ói, añára ot no fam mazé beci bosór guzori giyói iín. Ot no fam mazé beci bosór guzori giyói. Yá ot faito hoóidde bekkúnoré. Kiyólla añárar decót mazé añára beci zobana óite dekíyoré aiyídde. Azan diye, azan der, azan der, azan der, toratori ekka faní hái fela. E tui ekka há, tui ekka hái, more ekka de, more ekka hái, uitaré de, añára eçé udda bout bosór háiye endilla. Eçé udda bout bosór háiye. Azan der, azan der, añáre goloidde faní enggo dho, dho, dho hái fela. No buzí de ottót háiye diri, ehón tuáñra fúno. Endilla zodi azan der, azan der, faní hái felo, faní hái felo, en hoódde, endilla háiyo dóile ruza báñgi giyói tuáñr. Din bór ene uaicca táikko de, sáda táikko de tuñí. Etolla tuñí lattát mazé hadise hoódde, tuñí lattát. Mone hoilé azan der de yá uçíyoré hoó. Ekkán hotár hotá, azan dile de hána bon. Azan dibar ekkána gorí agottú uçíyoré hoódde yá tuñí yá. Tán no fo, honó waja óiye, ekká gorí agottú tuñí uçíyoré hoódde. Toi háite háite azan der, tuñí hána céc goró. Tuáñttú asé de iín háiyoré hána céc goró, azan fura fan, azan oddók fan. Tuáñttú hána hoódde uá tuñí, ruza rakódde, hána céc gorí felo tuñí. Mane hána há táikko de tolla háiyoré furai felo. Ebbar bon gorí felaiyó hána, abbar azan der fur buli hoiyóre kessú no háiyo. Morra totally mana yá. Ze honó muzafot. Lekin añára eto bosór hoi no fari, mor bosíya 40 farai giyói, 42 43 soler. Añára ot no fai. Ehón yiánoré fura saf gorí ot goró de ki, lattát beggún hái, ekkuare zetókkonot furai giyói, tuáñr ruza yián tulota cúru ói giyói, halas. Azan doggói, azan no doggói, tuñí niyotoré bandí felo de ki, añí ar kiccú no háiyum. Añí ar kiccú no háiyum. Ibá añár ruza. Yián tulota cúru. Azan de for. 10 minit, azanor 10-15 minit agottú bon gorí felaile tuáñttú ki guná ari forer né? No forer de no né, hámaka azan dile faní há foribó, hotá asé né? Añára eto bosór háiye diri. Doggói, añárar Zará murubbi ókkol asé, añáráre ítara iín no cíkaiyé hísabe añára loot no fai, yián mukammol. Ar ruzar mazé beci dua magon. اللهم إني عفو تحب العفو فاعف عني. Dua ibá beci beci foron. Dua ibá beci beci foron. Boiçát, tiyat, añçát, munajatot, foñtot. Tuñí ze durot zetókkonot thaim faiyó, ze durot thaim faiyó. Dua ibá tuñí zetókkonot thaim faiyó, ze durot thaim faiyó. Forusa hámaka munajatot baga foribó, endilla honó hotá nái. اللهم إني عفو تحب العفو فاعف عني. Tuñí zetókkonot thaim faiyó, ze durot faiyó. Honíkiye hoódde eri. Subhánallah en hoibólla wokto no lage. Ekkán fúno. Subhánallah en hoibólla wokto no lage de kiyólla, subhánallah hoiyé mottor jonnotor mazé tuáñlla uggúa gas boni óiye. Tuáñr gas hísabe tuáñlla bari za. Tuñí eçé tonkis duniyar mazé tonkis gorí guzaijjó eri. Thaim. Kiyá foicá horí doulot hom. Tuñí tonkisor mazé thaim furai giyói. Jonnotot tó endilla tonkisot tái zaiba goi. Étolla tuñí eçé beci beci subhánallah re foro. Tuáñlla uçá gas bono. Gas hísabe tuáñlla bare zobin óibo de. Biça doñr óibo de. Añára duniyar mazé doce doce biça loiyóre gór bandí no faridde no né. Adá biça tuaidde yíano ham no, no toóri, tonkisot. Tó eçé gas hoódde íba hottór óibo en hoilé, Kuran kitafor mesal beci dhoóñr, beci lamba. Íba héndilla dhoóñr óibo, héttor óibo. Toi en hoódde óile, tuñí subhánallah re zetókkonot ziyót ze durot faiyó hé durot foro. Astagfirullah ziyót zetókkonot faiyó hé durot foro. Kiyá? Allaré dhooro, gunáre maf só, cóitanore dure goró. Cis hodún héndilla asé de. Insán hóde batti, juwanit tasilor mazé bout kissú táke. Masalan, uggúa dase juwanit tasil hóde gormi eriya, zibá uggúa juwani poidaic ódde ottót, ze gaar mazé juwani rok bodol goré de, sular mazé uggúa gane, miuzike, folanaye, dosanaye, acike, muhábbot beci gom lage. Hoddúr zaiyóre dui ek bosór baade, yíantu dui sair fañs bosór híine baade, yar baade manúic íbatte tirot aiyé de. Toóu íbattú kiyalot aiyé. Kobi kobi biyaram foilleyó híin nozoror mazé aiyé. Biyaram de mousum fitta Allaye de. Tóile íin óiye nozorot aiyé. Kiyal goró tuñí cis ínoré, estakbaroré beci beci foró, durud corif beci beci foró. Ze honó thaimot, tuñí zetókkonot thaim faiyó, fadi, hámaka mosóit goliyóre estakbar fora foribó honó hotá nái. Hámaka munajot dóriyóre, durud corif foriyóre dua gorá foribó, éilla honó hotá nái. Dua tuñí zetókkonot zeçé zeddúrot ziyót yót gorí faribá. Tuñí ham gorór, yían mazé hamor bútore tuñí uggúa rotation system banó na, tuñí ham gorór thík asé. Góttu nelibar cómot tuñí uzu banaiyóre nelo. Aññí hotókkonor mazé azan dibéla hoó zani, óite fare mosóit loot no fai, ya loot fai. Loot faiyé uzu banai farim, loot no fai. Tóile aññí góttu neilte aññí uzu banaiyóre zat redi, aññí 24 gónta. Mani aññí moribólla redi. Redi, aññí 24 gónta redi moribólla. Toi tuñí zetót pak táiba, tuñí guná ham gorí no faribá. Tuñíttu uggúa moot uggúa tuáñr ate hañsé muúntu ficóttu gúredde cis yían tuáñr demagot táibo. Tuñí uzu banaiyá, hár woktót góttu nelibar cómot tuñí uzu banao. Górot nelibar cómot tuñí uzu banao. Uzu banailé keéne? Muhátte ene duwor, ar thenga ene duwor. Thenga ene duwor, hammamot golo, thenga ene duwor, ate ene duwor. Toi cúñçi ene ekka duwor ailé ki óiye de? Toi uzu banai félailam, bái. Hammamot giyí, age moti naloi aiccí. Ekkuare aibar cómot bekkún dui zai, funtun bekkún duiyóre ailam, aibar cómot ekkuare uzu banai agilam bái. Ailam. Toiyar moribálla. Toóu tuñí uzur bútore zetókkon asó, etókkon tuáñr dile dinor uzu dhaker. Tuáñr dile dinor uzu dhaker. Uzur bútore zetókkon asó. Ar tuáñttú nuáz foribá de híyan tuáñttú dilor bútore pakka ói zaibói. Tuñí de uggúa nuáz foribá. Uzu asé de tuáñttú. Noóile beci fuañijja fuañijja, beci manúic dekídde, ó, azan diyé, honó dhebala hañsar loi uzi cuñçawa dóraiyóre thani, manúic nuwás fori neilde neilde teyó, tuáñra dari fúana itar. Dekíba tuñí tuáñra fúana hala. Fúana tuáñra yían, biza dúiyo de tuáñra yían loi beci bec kom. Fúana garór mazé nur no ai. Mane, taitalla, tuñí zettót uzu mane redi ói táiba, tuáñttú ekkán cis, yíanor mazé añí nuwás foriyum de foriyum. Góttu neille añí nuwás foriyum de foriyum, ze hono halotor uore. Etolla hár woktór mazé uzu banai táiba, tuñí uggúa honó mikká giyó, uggúa astagfirullah, uggúa Allahumma salli ala Muhammad, uggúa durud corif foilla, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ar uggúa tuñí subhanallah foilla. Ya fotót mazé tuáñtte háñçar mazé Kuran telawot goittó mone hoór, guñça Kuran foittó mone hoór. Sistem endilla de, Islamor sistem endilla de, tuñí háñçat uggúa din hamai faródde. 24 gónta hono tuñí har dil jo pyar karega, gana gayega, ayega, ko sharabi piyega, leyega, deyega, iín to hono 24 gónta tuáñr mukót aái boi no táker. Kobi zettót tuñí gujat háiyo, yá ekkán, hono dahótte perecani aiccé, yían mazé tuñí ki gorór? Dilor mazé Allaré dhaki loi aiccó muúnti. Ekkán hono sorkar foijjé muúnti, mosibot foijjé muúnti, gas zuritte tuáñtte hono ekkán kessú óiye zar, tuñí Allaré dhaki. Ki goró? Kul huwallah, gono, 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 kul huwallahu ahad, bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid, walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Añçat, tuñí añçat. Foró na? Tuñí añçat, no? Beci baiththá sóurar mazé beci suwab de. Hádisor mazé hoódde, neçibar agottí, neçibar fañssán ne sóuwan adofor mazé, te yíano. Neçibar agottí hoódde ek kótom Kuran Córif foriyóre neço. Ek kótom Kuran Córif no forité no neçtó hoi. Sáhaba ókkole fusár gorédde, hoódde, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, añára keéngoríyore uggúa kabel hábesottu dá ek dine rait lage. Ek kótom Kuran forité ek dine rait lage. Beci kabel hábesottu dá. Tuáñra keéngorí foriyum ek kótom Kuran?" Hoódde no, háñtbar Kuran, háñtbar Kul huwallah foró. Sura Ikhlas háñtbar foró. Háñtbar foriyóre neço. Ek kótom Kuran foijjé dé, e dóu sóab. E hádis hoór hotá yían. Saf saf. Toi en hoódde óile, endilla uggúa baiththá sóura beci boro fozilot. Allah só. Baiththá sóura beci dhoóñr fozilot. Toi tuñí añçat. Saiya. Tuñí ziín goijjó, goijjó eri osubida nai. Honné? Tuñí uggúa gan gaiyó, mere tere pyar karega, kuch karega, Laila hai, Majnu hai, kuch hai. Ye kuch bhi chalta hai, zuban zettót asé, bout kessú óibo. Lal dekíba, hala dekíba, piyara dekíba, gula dekíba, or dekíba. Híinottú ekkána gorí zettót tuñí fíriyóre aibá. Monor bútore, Bismillahir Rahmanir Rahim, Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahi foró na. Tuñí uggúa ebbar foijjó dé óile, tuáñr dilor mazé, ziyán dil nuwas no foitté no foitté, Kuran no foitté no foitté, nuwas no foitté no foitté, tuáñr dil hal óiye, eddine ekkána, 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 cúñça háiye fán gorí gorí dak ói giyói. Cótan eçe zaga loiyé tuáñr. Tuñí ekkíni gorí dinor mazé 10 bar foró. Beci baiththá. Ebbere enne cómot mazé dui sair bar fori fare. No? Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ó, fori felo. Baiththá, ebbere. Fori. Tóile tuñí ekka, ekka, ekka tuáñr dil saf óibo. Bal tuñí aró uzu banaiya táiba. Tuáñttú ziyón mon hoiyó nuwas foitté hono óibo. Ar fazi thaim faiyó, buçur gorí uggúa subhanallah en hoiyó. Buçur gorí uggúa subhanallah en hoiyó, subhanallah en hoiyó, subhanallah en hoiyó. Tuáñttú ekka sistem táibo, laf óibo. Añí ki gorí diyam hoi fare na? Añí ki gorí re, añí tuáñre, añí ki gorí diyam funai. Inti fuain loi modorasat zai. Oinno mikká thaim faiyé de no fai yían, há? Fuain loi modorasat zai. Góttu neeli de yálota garir suan dóri de yálota boiyóre ki gorí? Subhanallah. Garir de jiya. Fuain dilo matir matir. Fuain uçó, aiyó, boiyó, loiyó, aiyó. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Garit oçé foóñsi fan. Kiyá? Dinor mazé añáttu uggúa 100 motta subhánallah ói zagói fán, 100 motta astagfirullah ói zagói fán. Añí garir mazé zetón boiccí ri, añí fuain zai, zeta aile de fori no fari, fuain táile de fuain dile matibar kiccú nai. Nai de no niya, uggúa akkuwari ba uggúa karati dóillam de eriya. Subhánallah, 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 hoi hoi gelam boi. Abbar subhánallah fori fori eri górot ailam. Ere bútore bout ói gel goi. Te añár boitte añí uggúa farot. Keén farot de? Allah, añí aziya bout gas lagailam jonnotor mazé. Añár boitte añí uggúa farot eriya. Keén de? Allah, añí bout gas lagailam jonnotor mazé aijja. Cómoi faile añáre zibáye nahái hábaiye, ó mare fet fure de. Mari beci, sobsete beci fet fure de ma Allah. Te zibá hábaiye, "Ó Allah, tui añár mar gunáre maf gorí dis." Amin. Lage de. Biccác goró ya. Tuñí yián hoiyó de, tuñí zetokkonot hoiyó, hétokkonor mazé, tuñí zetokkonot hoiyó, Allaye hétokkonor mazé tuáñr mar gunáre lekér, maf gorí der. Kiyá? Tuáñr ma de tuñí yiántu beci baittá zaga. Ma de tuñí, tuáñr dadi, dada, fuañijja, añijja, ze mori giyói riya. Beci baittá zaga. Ó Allah, añárar Jafor Arkani sáfor gunáre maf gorí dis. Ó Allah, añárar Hamid Arkani sáfor, aró hoto fuañijja añijja ókkol Arkanor zobinor mazé duk fadde manúic ókkol asé, cóhid ókkol asé. Tuñí añáro, tuáñr hamor mazé tuñí zor ikká, zor ikká, zor ikká, zor lal hala deikkó, ín dekíyore, híbattu zettór mazé boçiyore ekká gorí tuñí tiro táiba, ín iya hoiba de, Allaré hoiba de. Ya Allah, tuñí añár fuañijja añijja ókkol folana bái mori giyói. Allah, añár gór daháttu giyé dina Monzur bái buli hoó, mori giyói. Allah loi giyói. 5-6 mac, 4-5 mac, 6 mac óibo age. E bosór ruza loon no fa. Añára ehóno fozorottor mazé añár jiran uggúa lañli bella dua goijjí. Ekkán hotá. Tó yad gorí, Allah, folana báiyor guná maf gorí dis. Keén de? Íballai guná maf sar fóti fóti tuáñr gí maf gorí diye Allah. Ki hoódde? Firista duñri Allar eçe giyé, Allah, folana itar, folanar Monzuror gunáre maf gorí dito hoór. Itile itile egena niki? No, no, hono forisoy nai, hono motolob nai, hono zamai nai, hono bái nai, egena nai, kessú, hoto kessú nai, ene maf saádde fuañijja de, ador goríyore. Tallai buli hoóin, tar gíno maf gorí di buli hoó. Keén hoódde? Hoódde tallaiyo, tallaiyo. Uitalla maf soódde tuñí. Allah, añárar Aikkabar Hamid uggúa edinna cóhid ói giyé, duniyaittú furai giyé, ikká dofon goijjé, añára zai no fari. Hóbor fore faiyí de. Ar uggúa fuañijja Hamid yiántu. Zin fuañijja hás ókkol yator mazé aiyé ri, héinla añár dadi, dada, egana goijjé, Allah, tui tarare gunar maf gorí diyo. Tuñí añárar foñtot hámaka munajat engur dara no foribo ya. Buzá foribo de hámaka mosjidot goliyo munajat engur dara no foribo. Tuñí añárar foñtot, tuñí zor foñtot, ene nek kam goille dilor mazé nek óde. Tuñí yián buzá foribo, dilor mazé ki óde? Nek óde. Añárar. Allah, tuñí zedún manúic ókkol, mumin ókkol duniyaittú giyói, ítarar gunáre maf gorí diyo. Halas. Tuáñr Allah maf ói giyé, Allah tuáñre maf gorí diyo. Hoto dil, tuñí Allattú magiba de thaim yiánor mazé tuáñttú honókkan kessú ki nai. Wai, rait ówa foribo, din ówa foribo, zuhurottú ówa foribo, mosjidor bútore ówa foribo, uzu banaiyat ówa foribo, uzu no banaiyat, honó corot nai. Tuñí loi Allah loi ziyán ekkán taallukat asé, yiánor mazé honó corot nai. Tuñí zetókkon, tetókkon Allattú, hé? Diyan uzu banaiyóre, Kuran Córif dóriyóre fora foré, dóile uzu banai fora foré. Uzu bana foré. Uzu banaiyóre foro. Ar muki azi, tuáñttú Kuran aiyé, tuñí hafez, zano de héttor. Yián mazé tuáñttú hámaka uzu bana foribo, éilla honó corot no. Hámaka uzu bana foribo. Tó uzu banaile, uzu banaiya táile, añí musolman hísafe, mumin hísafe, añí moribálla redi hísafe, hotón mot aiyé biccána uzu banaiya táile, tuáñlla afzol beci. Mane, tui etolla tui zetókkon mazé, Allah, tui mor gunáre maf gorí dis, mottú beci dor lagedde hoborore. Tuáñr gán tuñí magonottú baró, sóiyi, yián kobul óiye né no, yián honó biccác nai. Yíanor honó hotá honó hoi no fare. Yíanor mazé Allaye uán no hoó de, taréyo yían no hoó de. Tuñí zettór mazé dóro, ar uggúa bái, añárar fuañijjar bútore, añárar foriso dorisor bútore bout manúic duniyaittú furai giyé. Héndilla añárar Rohingya thaimor mazé báiyain ókkol zará asé, ítaraiyó héndilla eçé yó beci Mog ókkole cóhid gorí felaiyé. Hédinno 600-700 maincóre cóhid gorí felaiyé, dase mari felaiyé ziyólor mazé, Busidongor ziyólor mazé, in ya maincé hañdi hañdi hoódde none. Mosídor muúntu loi zai, uggúa beçiye hoódde mosídor muúntu loi zai añár beçare zora diyé dé. Toi góror mazé bum gola diyé, añárattú neli daiya foijjé, añára farai no fari, en hoódde. Éilla uggúa maincór nam dóri tuñí ki hoó? Allah, tuñí íbar gunáre maf gorí dis. Allah, ebadot goríbolla thaim faiyé né no faiyé, tuñí zano, tuñí íbar gunáre maf gorí do na. Allah, íba zani goijjé, no zani goijjé, inor gunáre maf gorí do na. Wallahi, Allaye hoódde etokkon mazé, Allah, tallai buli hoó. Hín ze dua mager hín tallai hoó, firista zibáye hóbor loi giyé, íbare hoódde Allah te bilkul dekér. Híbaye hoódde, firista zibáye loi giyé, híbare hoódde Allaye, hoódde tallai guná maf, tar gunáye maf buli hoó, tar gunáye maf buli hoó, tallai, tallai, ín firaiyóre no hoó de ar. Odún firaiyóre no hoó. Allah falana, falana Allah dua gorér hoilé, tallai buli hoó, tallai buli hoó, tallai buli hoó, Allaye direct en hoó de. Etolla, honó uggúa bái endilla tuáñttú uzor sára dua goró. Uzor sára dua goró, wallahi Allaye tuáñre, tuáñr guná maf gorí dibo. Thaim no laibo. Etonot zaiyum, mosídot gilé maiggum, in uza ar no raikkó. Añára no zani diri zamana uggúa giyé hoóidde no na issari. Ói, morot golidde, morot golidde, azan dile morot golidde, morot golidde, in añára hoi. Lekin yían no goijjó, yían furai giyé thaim. Ar no diyó, lattát hái furai felaiyóre ekkore bon gorí felo, galor istiring mari do, halas. Allah bekkúnore toufik douk, báiyain, ruza aiccé. Wallahi, bout báiyaindore bout dhilla hoiyí. Allar waste hoiyí, gail diyí de, endilla beci hom. Hoiyí de, toiyí de, óite ailé, hone ki bezar óiyo, hone ki guccá raikkó, wallahi, onora bekkúnottú maf sai, añáre maf gorí diyo. Insán hísabe golot táke. Allah bekkúnore ei Romzanor mazé maf saibolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.